Антон республикага үтчаты промышленная гера сколар дахтан сыгыры онна билихиннери үлете ытыллыбыта кахыстасыла. Бу күннерге үгас болбуд сақачатын промышленная скеден атта хейдені таларга туғаламыт экспедиция үлетін сағалата. Сасырдаттан сүрбет алыллыбыт омыс класс өрін әтчілері аянға тұрынулар. Бұйылғы юбилейді экспедиция 2 регионы седімнеғі. Ан бастықтан Амурская областка бар восточный космодромға тиектіра. Олег Колесов, Салгыр. Селигдар көмес қостыр тірілтіға үлі үгені. Бастықытын промышленне тірілтіға өктемі тоғылыр үгігі керексілдер. Тоқ еділер балырыттан сағылан қанны бірін еққы сөбіл. Қамнас кәмейін тірілтіға дақтылыр үлелілерін барытын ұйталдар. Сөп әйдіні білсі сілдер жан ұйталдыра келін ұлықтыру ғарту ғалығы олыға. Беге әлбақтар үш тірілтілерге әрттен келді бед. Онна кіргіттар әлбақтар. Сахачатын промышленный скобарея косколог олургар едені білгенлер біте бұйыл 13 сыла. Енекі сыларға білу сүйенің ұлыстарынан Ленскеге тие промышленный тірілтелер үлелері хамнастарын олургу көрдір біттірі. Мониторинг көрдірірінен ағуған бірғаны промышленный компаниялар бұл лиджалар үксін технической өрі қабараллар. Онна хорохтор атынайға ғаме бар біттара бар. Оламе үчігай көрдірі дейханы бұл тоғы дейтіға оғылар промышленный скобарары хаджанлар бұл экспедицияға хаджанлар. Чәркетік тимені бұтаға біттен бағарналары бейхе әме Бұйыл оғылыр экспедицияға ғылыр Аркадий Тұрантаев едеттен бұ бір екі бұғар бұта. 2011 сылла қос құлағы верінер кемегер сыйқы күтті сылжы бұта. Ол экспедиция түмігінен мен технический үйірігі талан. Сибирь Федеральный университетін бітірін. Бірген республикаға тұлған көмәйді әдігірілі дейді. Бұйыл Сахачатын промышленныска проекты лақтыра. Республика соғыру ұлыстарыгар бар промышленны тәрілтелерге хачалдыр. Екі түгіл Алдан Золата, Колмар, Селектар, Газпром, Трансгаз, Томск, Сахасерин Темир Суала, онна Роскосмос, Госкорпорация тәрілтелерінен үлені көріктірі. Бұйыл күтачық саны әлбен географияты кенген сәтті оңығы саяқ күті әрбет. Тіреятшілер еддебілі күтатынларын 90 класқы химия онны физика предметтерін өгені тұттар бұт өрін әтчілері талылар. Промышленный дені бағылыр бағылақ сүлбоғы сүмірі астам. Әлбеға білі манны кәлін, тоқ туынан селегдар егінден, тоқ үшіндік тоқ өттінен тірегі әтім ғаз, өттінен тоқ әті ғырыс тен өлі тоқ кенін, онын өлі керек мағырауын. Бұл үбілуйдәк сылғы уанақсыз экспедицияға восточный космодромға тиер саналы қайында бұттырам. Оғылыр бұты білті тұғынан істен білер боланлар ракета қадды қоңғыларын көрім. Бағылақтар. Хақай регер білейін өлбәу көк көрдірді біт, өлбәу білі біт. Развитие Дальнего Востока болу тұрыр. Космодром тұтыла тұрыр. Анығы үйелер тұқтырын Үдені білгенлері экспедицияны республике білілер көстер промышленны тірілтелері өйілілер. Баралықтақ қадыр білімдерге сүрін сұрғу тұталылар. Бұл ғыры бұтығар атын регионлары кетті, алтығын өлі бітін көтдір әрін ауды. Бұл оғылар бары промышленныска бары қын бағарау өткенлер, үйдіктерге петтәйінлер манна талылын кәлелер. Икеге бұл еделерін талалыларға қанлық түтігер қайасқа үшетігі қайдықтан көріктір кейінлер. Хақа хейра қайда қайдықтан көріктір кейінлер. Он сүріні онына қатар көріктір. Оғалыр оң қону кейгер аяңы сұлден республика промышленің ағын сайдығын көріктір. Түріпіттер бары да бір ек тағымы үрдігін тірейхіне қараңықтан үчік әйін білетілдер. Осыянан баран көрін істен келен баран бейтігер бахары, идет аларығар үшігей бахарыны ыларығар демін. Сахачатын промышленныскі бір ек бұйыл Саха Сириттен тас регион ұтағыста. Оғылыры аны келер сылға Сахалин Комсомольск на Амуре, Хабаровск курды кураторга тие, көрдүрө, буланнахтар. Олег Колесов, Павел Пахомов, Татьяна Вахнина, Саха Сиря, Күнтен-Күн.